Bhí trúr ban bailíle chéile an áras na seanaine, agus bhí dar a chuirsís ar a saoal agus an bailach dar éir má haintú más na blianta gnáir na chollainn agus go gohinn teisina chu deacracht í héin. Dir a chéad bhean, níl rud a bid níos measa dar sí ná nar a bhfuilistú na trí scóir go le agus nach mín tú ná do bhóna dhéana. Ní hin taide dir a dára ben. Fan go bé tú na chéad scóir agus nach mé tú ná de chacha dhéana, a sé sin go donna. Ní hin taide dir a trú ben. Fan go muile tú na chéad scóir go le. Tuige dir a chéad bhean, bechin nach bhfuil tú ná do bhóna dhéana. Ní heidir sí, dhéana mo bhón choile bhaidin ag seachta log do réireach leig. Ceirtart mar sinna dir a dára ben, bechin nach bhfuil tú ná de chacha dhéana. Ní heidir sí, dhéana mo chaach choile bhaidin ag hochtach log do réireach leig. Ceirtá mí cheart mar sinna dir a séide. Idir sí, ní dhúsím go dtíon naid.